La naturaleza. La naturaleza es el hogar que todos compartimos, vivimos y somos felices en ella. Los árboles, los ríos, los animales forman parte de un equilibrio perfecto que debemos cuidar. Si nos protegemos hoy, ella nos cuidará mañana. Cuidar la naturaleza no es solo una obligación, es un acto de amor hacia la vida, hacia las futuras generaciones. Cuidar la naturaleza es cuidar de nosotros mismos. Si todos ponemos un granito de arena, tendremos un mundo más limpio y verde. Por ello, cuidemos la naturaleza.